Nungsir Vichilinausing, Nasi de Kupunno, a sing wari Makatang, Punakamina the sing wari a sing a sigis Masida, Itat and a Tokliba, Adugum wari Amakani, Maru in wari a say, Manem sing, Makuboxing, Amadi, Mapuru Boy Singi, Warini, a Kupuna Kamina say, Wari a say, Nupi Makaki, a sing warini, Madu Destiny, Nupido, Adukimatic Masip. Educated oi, Laglesu, Adukimatic hai, Amasung, Miam Mahakbu, Adukimatic idzat away. Maramadamagna, Nupadugi, Mama Masung, Mapana, Mahaku Mamo in a teasably. Nupiadu Luhongot Zahini Pansure, Mahagna Luhonkiba, Ta Daru Heksu Matam Dagi, Mahaku, Mahaki Manembo, Mokubo, Amadi, Manem sing Mandon sing Lady Kuding Aduna, Mahaku Adukimatic Takala. Haibadi. Mahag masalum naglay maramaduna mayam aduna mahagwanda harau tayam pauzil whiskey apiram haibadi nachanupa phang zero haiduna mayam aduna mahagwanda harau pau piram aduga yum madusu harau badloina rami nupa phanglani nupa oirakani haibana chingba adubu alana tamkhibadi amani delivery normal oikhrai adubu laibak thibadi mahaki macha adu nupi oina phanglai adubu macha nupi phangle haiba si manembok makubok amadi mayam singduna khanglakpa matamda aduki matik nungaina ramdi adubu makhoi gi nungai tabadu maithongda kaidau nungdasu nupi adu uhlamde adubu laibak thibadi manembok adu mahusadi mamong nupi adugi seba torami haibadi mateng kharada makoirabasu panglammi harau-harauna wa kaya haibirami adubu mamong nupi aduna machanupi phangkhibadagi mahusagum oiraktre haibadi wa ka hena lolaktre mamong nupi adubu thawoidabukum utpa horakle asum tawna dum lakpana nupi adu muka mathangi chahida pregnant oir masidasu mayam aduna handakti soidaramki nupa oiragani isu nupa phanglagani haibagi wakhalda mamong nupi adugi seba adukki matik fazana tawrame aduga delivery gi matam yorokpa matamda manembok makubok amadi manem mandon sing mayam pulapna hoduna nupi adubu doctor da puduna chalami adubu handak asisu nupi oina phangle handakti manembok adu ta nattana mandon adu fawbi yaw nupi adubu tathi bahurlam haibadi mahangondagi mamai leithokirami thawai wawai biraktabagi matau ulammi adubu nupi adunadi mathamoy da khanjarami nupa oigera nupi oigera khudimak Allah na pibibani masida shukriya tawgudabani karigumba ina normal oiramdaduna scissor tawduna operation tawbiramlabadi mayam sina ingonda madugi kharsa mayam adugi ngangbiba ibu leifam leiraroi haina mathamoy da khanjarami adudagi sumna tawduna matam masum horami sahi ani ahumgi matungda ahumlak suboina nupi adu pregnant oirami adubu handakti angakpa wafum ama asi madudi manembok aduna nupi adubu mahaki mapamda chalhalam maramdi nahakti nupi khakta adu pokpani maram aduna nahakki damakta ikoina kari tawbagi nangi delivery kharsa paisa ikhuthokadoribino haiduna nupi adubu mapamda chalhankirami adubu handak ahumlak su basisu nupi adu machana pi ama phangjarami adubu laibak thibadi nupi adugi manembok amasung makubok sing adu ahumlak su boina phangliba masu nupi adubu yengba fawba kana amata lakhide tha ahumgi matungda nupi aduna macha nupi adubu puduna mahaki nupagi mayumda chalammi adubu nupi aduna manembok makubok adugi mayumda yawkhiba matamda mafam adu nupi aduda maikol amagum oirammi hojikti manembok aduna phambada chatpada hogutpada thabak khuding makta nupi adubu ngangbirami chaibirami athibu wahi kayana itattatana haibirami nupi aduna tawba thabak khuding makta asoiba puthok nganglammi adubu nupi adu adukki matik sabar tawduna khangduna leirammi nupi aduna mayamna hairiba ngangliba khuding makadu tarami amasung madubu khangjinduna leirammi aduga mahang supamlammi manembok makubok leiriba mayam adubu seba fazana tawduna makhoigi mathamoy belhange haina mathamoy da khanjarami maramaduna yum madugi
ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯩꯔꯝꯃꯤ ꯐꯦꯟꯒꯤ ꯄꯪꯈꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯗꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕు ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯅ ꯔꯪ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯁꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯦꯟ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯨꯝ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯤꯝꯃꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯕꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯅꯝꯕꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯛꯇꯪ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯍꯤ 5 ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 3 ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 3 ꯁꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 1.5 ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯃꯃꯥꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ 3 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯔꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯒꯅꯦꯟꯠ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯈꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯋꯥꯖꯤꯐꯥ ꯇꯥꯕꯤꯖ ꯗꯨआ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯕꯤꯖ ꯁꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯔꯤꯌꯠꯅ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯤꯗꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯗꯦꯂꯤꯚꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯗꯦꯂꯤꯚꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯜꯂꯥꯍꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗꯨआ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯗꯦꯂꯤꯚꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯗꯦꯂꯤꯚꯔꯤ ꯋꯥꯔꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯝꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯗꯦꯂꯤꯚꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯑꯦꯇꯣꯝ ꯕꯣꯝꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔ ꯕꯝꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯆꯣꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟ 30 ꯈꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯗꯨꯅꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯅ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯃꯟꯗꯣꯟꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟ 30 ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯍꯤ 30 ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟ 30 ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤ
ichanupi phangbada guna oibra ichanupi phangba sibu aigi aranbra aduga aigi ichanupi ahum masina karamba fattaba thabak tawkhrabage kari guna tawkhrabage aduga sumnagi second kontragi mamangda phangkhiba aigi ichanupi asigi maral karino mahangna kari fattaba thabak tawkhrabano aigi chamari asi kanana nungsibigani kanana yengbigani kanana yokbigani aduga hojek second kontragi mamangda phangkhiba aigi ichanupi asi sahi kontragi matungda adukki matik wana lengani aina lenkhiba adugumna sumnagi second kontra aduda nupi aduna asumna khalladuna adukki matik khangba ngamkhide awaba adu khangba ngamdraduna mahakki thamoi mahakki thawai mahakki hakchang adudagi thadoktuna fatkhidraba ngasigi sangsara sibu kaina rasi hairamduna sangsara si thadoktuna chatkhi doctor singna nupi amasung macha nupi adubu nupi adugi mamada sinnarami amasung mayam aduna di hai nupi adu heart attack tawkhibani nate aina di nate hairi nupi adu heart attack tawkhibana te nupi adugi manembok makubok manem sing mandon sing khuding mak aduna murder tawkhibani yengbiyu nungsirabe chilinau sing nupi asitanate asugumna thokpa asumna tawbiba kayama ngasigi samaj asida leirumgani ngasigi samaj asigi fatraba wakhal amasung nupa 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 icha nupa haibagi apam asumna tawduna nupi oibi kaya singba awab biba otbiba neibiba kari matawno masi karino nungsirabe chilinau sing wakhal sing adu chumthoklo afaba wakhal khanba tamlo nupa oirasu nupi oirasu khuding Allah na pibibani maduda penthok tamgadabani karigumba ngasigi samaj asida Allah gi mangda heng lep logadaba adubu ningsinglaba amasung akhirat ki wakal tawraba Allah wakiraba Allah gi habib nungsib rasul sallallahu alaihi wasallam bu nungsiraba mahana haibi illabadi asugumba fattab wakal sing asidagi lapna leifum thoki nungsirabe silinaw sing aina haning badi kadino tasengna asugumba fattab wakal asi thadoktuna mama oibi kayabu otbiganu neibiganu chaibiganu nungsina luna chana tobiyo khudimag Allah gi maikaidagi lakpani madubu shukriya tawgadabani Allah bu thagat kadabani Allah na piba aduda penthok kadabani nungsirabe chilinaw sing wari sidagi karigumba kharadi khanglam lagani haina igi thamoina chapchana thajai Allah amasung mahaki nungsib rasul sallallahu alaihi wasallam gi apambada pungsi silenaba kan honasi